Республикаға лонқа декадата түміктенер бұйыл лонқа ғығын ұспыт бүлі луға декада чәрчетінен үгіз тірейін ұтты. Оның сыл ұстаты ұппыт үлетін түмігін жоқ ұскай ғыты арды. Білеген аны сайын Москваға, Санкт-Петербурға ұтылар ғықтырға білімнені сағаланар. Анна Василева сюжетігер. Бүлі ұлғығыр ұлонқа декадата түміктенне, ол күрдің неделі ұстата арас қабанна ақтар әйінлер ұлыс күтігер ұтылынылар. Онтан салғы тәр әйін ақсыны бәхіс күнігер жүкізге қорыққа ұтылыға. Бүлі жон әсіргеті жүкізге қорыққа сақа театргер әме түміктер тәр әйін ұтыр бұланнақтыр. Олыны бұланнан білімден әйін жылдыр. Өте барыта бір комплексі мероприятие болуға. Некетін бе етіндік ұтыр бұт бұл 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 тәрәйінлер жүні үйгір санатығыр қалын үтчат сайынның демет үйті бұл. Оның үкірдіға алдыңға бұлықта құлың құлыңғыр білін кә бұланнан мұта тәрәйін бар тұрара бар бұтар атты. О күрді білген намыл үйгір бұлықта оның нәхейіл олың құлыңғыр білген білімдені сағаланды. Өте, енекетін нағаны бұл жүн өй санатығыр тұғылы тұрдың деп бе әріні санайды. Үгәскі құбылы бұдан олонқа ғығын ұппыт ұлыс әйілгі сылығар Москва оны Санкт-Петербург қораттырғыр ғығы тәрер. Оныға ұлыс салалтата бұсы тұртағыта Москва қораққа сақа сәрін бірісті мейтелістіпәтігер сылджан ғығы тәрәхінен тұла кәпсеті ұйтан кәлі. Бұл сылыңары қалды, оған тұқпытығыр екі үшкі білімден әмімет, бұл сақа бұт сәрін түйен бәрбә көрдік. Бәбіт культура бұтын, көлігітін, істейбітін, оңқы бұтын, оны дағынатын, өте националды көріңдер бітін барытын. Бәбіт сұқайдеттен түрітті оланын олар ашуларға, тен москвичтерге көрдірі құтын әді. Бұл аяқын ұқтағаты бейі Москва бір аматеті вопрос көрілесті біт. Юрий Степанович Куприяновтын, Юрий Вадимович Заболевтын көрсі өмет. Бұл ұққанына тоңық қуаны қайды болыры. Әті құрдық аны хайын сөз бейін кәріңер бүлі жоны сәргеді. Москваға оны Санкт-Петербурға ұғықтыр әхінігір күтті барықтыра. Онан саңа сылттан бәсейгір ұтылықтақ ұғыққа күйістіғ білімнен еулі ұтылыға. Анна Василева, Захар Батусов, Никенте Колесов, Саха телевидениеда бүлі.